tapeue ba media sosial, medsos. Nyan maksud jih hana tabeuet langsung bak ureueng. Adak droen malam nyoe hana cit langsung that neubeuet bak lôn, bak mieng neubeuet. Kan? Tapi neuteusoe sumber jih soe. Ileumèe jih ileumèe peue. Kan? Tanyoe sabab meunoe. Nyang geuyue mita ileumèe ka ileumèe nyang peurtama ilèe ileumèe nyang diwarisi lé Rasulullah, nyoe peusoalan beuet, takheun beuet nyan keu ileumèe agama. Nyan nyang peureulèe phon tajaga, tapastikan ileumèe nyan beu-ileumèe Ahlussunnah wal Jamaah. Bèk ata aliran sisat. Lheueh nyan, untuk tateupeue Ahlussunnah wal Jamaah, phon tateupeue ileumèe nyang geupeugah. Nyang keudua, taturi ureueng nyan, soe gurèe geuh, soe gurèe geuh beutrok meuhubungan ngon Rasulullah. Na silsilah keilmuan trok bak Rasulullah. Ha. Nyoe ka tapasti ureueng nyan, nyan nyoe ileumèe nyang sumber dari ureueng nyang ka konkret nyan beutôi Ahlussunnah wal Jamaah, silakan, hana peue-peue. Ulama jameun geukarang kitab hana droe geuh lé. Tapi nyang dudoe nyang cetak kitab nyan percetakan. Tapi tateupeue asoe kitab nyoe, nyoe ata ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Mangga langsung deh. Man beda bacut media sosial jih na su, nyoe hana su, tapi tulisan. Sama juga. Yang makna jih yang dari suara juga sama dengan makna yang tulisan dari ulama Ahlussunnah wal Jamaah, saban cit. Ha, sabab meunyoe bak medsos jih hanjeuet tabeuet, nyoe pih hanjeuet. Sabab ka langsung bak ureueng, hanjeuet tabaca kitab. Ulama awai geutuléh kitab, hanjeuet tabaca dan hana lé gobnyan. Ha, makanya nyang peureulèe jaga. Maka untuk mita ileumèe bak medsos payah beuna gurèe, payah tanyong ilèe. Nyoe gurèe jih ikot, nyoe payah tanyong ilèe. Sabab ureueng tanyoe asai baca hadis, pikir saban mandum. Hadis baca, ayat baca. Hai ka nyoe keu hadis ngon ayat, ata nyang jipeugah nyang salah. Hadis memang beutôi, ayat memang beutôi. Memang pemahaman jih nyang salah. Maka salah-salah karena macam aliran na. Maka payah tanyong, silakan beuet, payah tanyong bak gurèe lé. Hai gurèe hai. Nyoe, nyoe gurèe nyoe, nyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Oh, nyoe, nyoe ikot. Nyoe, nyoe kon ni, sisat tu. Bèk ikot. Maka bahaya meunyoe hana bimbingan gurèe. Walaupun bak medsos saban lagèe bahaya tabaca kitab tanpa bimbingan guru. Salah muphom. Hana soe peubeutôi watèe salah. Ngambat. Aurat perempuan ureueng inong nyang ajnabi, jih dua boh pendapat. Nyang pendapat nyang kuat dan ihtiyat, nyang di luar sembahyang seluruh. Seluruh tuboh. Ha. Meunyoe pendapat saboh teuk selain muka dan paleuet jaroe. Tu ihtiyat, maka tôp seluruh tuboh. Maka ureueng pakai cadar nyan leubeh sempurna. Meunyoe tadong di pendapat hareuem buka wajah di luar nyan, ureueng nyan ka pasti hana hareuem. Meunyoe ureueng nyang buka nyoe, ka keuh, yaitu pendapat nyang mukabil jih. Nyang peugah jih buka, selain aurat selain muka dan telapak tangan. Selain aurat mandum.